Куысты йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн баййӕфта, уыцы фӕллойгӕнджытӕн абон радтой ног Лада Грантӕтӕ. Кадджын уавӕры сын дӕгъӕлтӕ байуӕрста хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Ацы аз машинӕтӕ амондджын хицӕуттӕ систы 16 адӕймаджы. 30 машинӕтӕ радтой ӕртыккаг хатт. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн ацы ххуыс тынг ахсджиаг у. Иу хӕдтулгӕйы аргъ у 500 000 сомы бӕрц. Сарӕзтой сӕ сахъат адӕймӕгты уавӕрты хынцгӕйӕ. Ифтонггонд сты автоматикон кусӕнгӕрзтӕй, стӕй машинӕтӕ бауромӕн сӕрмагонд системӕйӕ. Федералон закъоныл ӕнцайгӕйӕ нӕ республикӕйы социалон фӕдзӕхстады фонд куыстуӕтты хъыгдардбаййафджытӕн ӕххуыс кӕныны 17 азы дӕргъы. Уӕдӕй абонмӕ байуӕрстой 124 машинӕйы. Баххуыс кӕнын та ма хъӕуы фӕндзай иуӕн. Уыдонӕй бирӕ машинӕтӕ райстой уымӕй размӕ дӕр, фӕлӕ хӕдтулгӕтӕ баивын фӕхъӕуы авд азӕй иу хатт. Ног азы ма машинӕтӕ ратдзысты 17 ирыстойнагӕн. Ӕвӕццӕгӕн у дынджыр бӕрӕгбон, зын царды уавӕры чи бахаудта, уыцы адӕмӕн паддзахад стыр лӕвар скодта ног азы размӕ. Ацы адӕм куыстой куыстуӕтты, ӕмӕ сыл фыдбылыз ӕрцыди, зын уавӕры бахаудтысты ӕмӕ абон паддзахад йӕ хъуыддаг бакодта, стыр лӕвар скодта ӕмӕ ер сӕ бон уыдзӕн цӕуын, сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдзысты. Ӕмӕ мын фӕнды зӕгъын, цӕмӕй сӕ цард фарнимӕ куыд уа, ӕмӕ фыдбылыз сӕхиуыл дӕр ӕмӕ сӕ бинонтыл дӕр куыд никуы ӕрцӕуа, ахӕм ӕнамонд.